Cześć, poznajecie gdzie jestem? Po takiej przerwie to musiałam po prostu w Sławikowie nakręcić intro w tym samym miejscu, co bardzo często. Jestem w Sławikowie, nareszcie, po bardzo długiej przerwie i dzisiaj jest 4 lutego 2023 roku i Fundacja Gniazdo kręci, znaczy ja kręcę film dla Was, a Fundacja organizuje rekonstrukcję historyczną dotyczącą potyczki między stroną niemiecką a stroną rosyjską, czyli będziemy dzisiaj mieli inscenizację bitwy pomiędzy wojskami Wehrmachtu a Sowietami. Dużo cieplej niż wtedy, co kręciliśmy filmową wersję, można powiedzieć, tej inscenizacji, czyli kto wie, czy było tak. I wtedy to była właściwie opowieść o Ślązaku wziętym do Volkssturmu. Volkssturm to była taka formacja, którą Himmler w akcie desperacji utworzył już pod koniec wojny i ona zakładała pobór wszystkich po prostu do wojska cywili. No i w taki sposób na przykład mój pradziadek musiał iść do tej formacji, mimo że był bardzo cenionym rzemieślnikiem na kopalni i zdecydowanie dużo lepiej się realizował na tej kopalni niż w wojsku. Na szczęście udało mu się przeżyć, udało mu się po prostu zbiec. Tacy ludzie w Volkssturmie nie dostawali żadnego profesjonalnego wyposażenia, bo często już go po prostu nie było. Także w dramatycznych okolicznościach, ale udało mu się przeżyć, wrócić do domu. Zresztą krótko później pojmali go Sowieci i mimo, że nigdy nic złego nikomu nie zrobił, to trafił do sowieckiego Oświęcimia, ale na szczęście też przeżył i ostatecznie wrócił do domu, do Rydultów. Więc to była właśnie wtedy historia Ślązaka pojmanego, znaczy może nie pojmanego, no siłą wziętego do wojska, do Volkssturmu. No i w ogóle to całe gadanie o tych dziadkach w Wehrmachcie, słuchajcie, to jest dla nas jako dla Ślązaków żałosne, bo zdecydowana większość z nas nie chciała oczywiście celowo iść do wojska, tylko została do tego zmuszona. Nie można było odmówić na wcześniejszych etapach wojny, na przykład wcielenia do Wehrmachtu, bo odmowa w ogóle nie była brana pod uwagę. Można było na przykład zagłodzić w ten sposób swoją rodzinę, ponieważ osoby, które by odmówiły, rodziny nie dostawałyby paczek żywnościowych, albo też można było z całą rodziną trafić do obozu przejściowego i do obozu pracy. Do rozpoczęcia inscenizacji już coraz mniej czasu, w tej chwili jakaś godzinka, niespełna. Ja sobie przyszłam pochodzić po parku przypałacowym. Tutaj coraz więcej się ujawnia w ogóle różnych takich zabudowań, o których wcześniej nie miałam pojęcia. Jeszcze tak uzupełniająco komentarz historyczny do tego, co mówiłam przed chwilą, ale chciałam Wam też zwrócić uwagę, jakie fajne tabliczki się pojawiły. O! Tutaj właśnie w parku informujące, jak gdzie trafić. Ile razy próbowałam trafić do mauzoleum, tyle się tu zgubiłam. No a ten komentarz historyczny jeszcze wracając do tego losu Ślązaków w czasie II wojny światowej, to tak jak mówiłam, wszędzie się znajdą ludzie dobrzy i źli i tacy, którzy są po prostu nie chcę powiedzieć głupi, bo nie zawsze są głupi, ale czasami po prostu poddajemy się jakiejś manipulacji, jakiejś propagandzie, więc oczywiście nie mówię, że 100% Ślązaków zostało wcielonych do Wehrmachtu siłą, ale na pewno przeważająca część to były właśnie osoby wcielone na siłę. A zresztą Ślązacy byli pogrupowani na 4 kategorie i każdy Ślązak dostawał tak zwany Ausweis, czyli dowód osobisty, tak można powiedzieć po prostu. I zasadniczo im wyższa kategoria, tym bardziej
wartościowy z punktu widzenia partii nazistowskiej człowiek. Więc te osoby z grupą 1 były po prostu traktowane jak Niemcy, a te osoby z grupą 4 jako wrogowie, Polacy po prostu, no tacy, nad którymi trzeba było popracować, albo którzy byli po prostu do eliminacji. A te osoby z grup 2 lub 3 właśnie najczęściej były szantażowane, tak, że jeżeli na przykład pójdziesz do tego wojska, no to twoja rodzina będzie mogła normalnie tutaj żyć. Tablica informacyjna, którą przed chwilą widzieliście, i tabliczki, ale takich warunków jeszcze nie miałam w Słowikowie atmosferycznych. 2 lata temu chyba to było, jak była ostatnia inscenizacja i film, i ta na żywo. Kurczę, było śniegu, nie wiadomo ile, minus 10 albo minus więcej, ale tak nie wiało. Tu jest dzisiaj tak mrocznie po prostu, że nie wiem, jakiś klimat po prostu jak na sesję zdjęciową, gotycką póki co. Jestem na backstage'u w Spichlerzu. Wyobraźcie sobie koszmarnie mroźną zimę z obfitymi opadami śniegu w domu, którego już nie było czym ogrzewać, bez dostępu do elektryczności, bieżącej wody czy toalety. W miejscowości, z której na front wysłano praktycznie wszystkich mężczyzn. Miejscowości, w stronę której prze pierwszy front ukraiński, w znacznej mierze składający się z najemników z dalekiej Azji, często niepiśmiennych i nie znających nawet języka rosyjskiego. Takie widmo grozy okryło w styczniu 1945 roku Śląsk, a koszmar realizował się coraz dotkliwiej dosłownie każdego dnia. Brutalne sowieckie zbrodnie na cywilach, w tym wynaturzone gwałty i bestialskie zabójstwa kobiet i małych dzieci, masowe wysiedlenia i deportacje na Sybir rozpoczęły najkrwawszy okres w tej części Europy. Tragedię górnośląską oficjalnie datuje się na lata 1945-48, jednak w rzeczywistości represje i prześladowania trwały dużo dłużej. Żaden sposób, w jaki zakończyłaby się II wojna światowa, nie mógłby być korzystny dla Śląska, dla Polski, dla wszystkich krajów, które trafiły pod czerwony bat. Byłoby to zwycięstwo jednego z 2 tyranów karmiących się zbrodniczą ideologią przepełnioną nienawiścią do drugiego człowieka. A gdzie w tym wszystkim było miejsce zachodnich aliantów? Zachodni alianci wiedzieli doskonale, co dzieje się na wschodzie Europy. 10 grudnia 1942 roku sporządzono oficjalną notę dyplomatyczną rządu Rzeczpospolitej na uchodźstwie, podpisaną przez ministra spraw zagranicznych Edwarda Raczyńskiego. Znajdowały się w niej informacje o nazistowskich zbrodniach na ludności żydowskiej dokonywane przez Niemców i ich sprzymierzeńców w okupowanej Polsce. Polski kurier Jan Karski opracowywał w latach 1940-42 materiały na temat prześladowań i masowej eksterminacji Żydów. Był też naocznym świadkiem wydarzeń w getcie warszawskim. Warto zauważyć, że raporty Karskiego i nota Raczyńskiego nie są tymi samymi dokumentami. Poinformowanie Narodów Zjednoczonych nie przyniosło jednak żadnych wymiernych rezultatów. Zachód pozostawał w stanie obojętności. Tak samo, gdy w latach tuż po II wojnie światowej na Śląsku trwała kolejna fala czystek etnicznych, tym razem dokonywana rękami sowieckich sadystów.
przeżyliśmy. Wszyscy przeżyli wybuchy i tak dalej. No, także czekam na chłopaków i jedziemy do domu. Naprawdę, ostatnio, 2 lata temu, mimo że było tyle śniegu, to totalnie było chyba cieplej, albo po prostu już wyparło. Także byle do następnego.